Praise the Lord, Hallelujah. Ani Kristo ni takok tay bukok song phaidi tini chung 22 tarik February 2026 ni o kok tisal ni reading rok no kisa dia wina lewana tini ni reading rok na jakha puila porima ya phang bachap ni chapter 2 7 ni simi 9 chapter 3 1 ni simi 7 chora tai o reading rok tini chung no muito khlai rana nayo je chung kaitor bai senamjak habdului tongmani se kaitor chini bukungo subui rikha tai chung langma mankha tai chini besak rok kethang ungkha nei chungno phrungnani nayo tai chungno orobo tini sanai je bahai ke borok ni langmao sumsok phaikha tai tini ni second reading najaka room chapter 5 12 nisimi 19 aro chungno phrungna nayo je Jisu Kristo ni bisingteino mathangjak mung manai nei tai tini ni gospel ke belai kheno nangkuk ma je Mathai chapter 4 1 nisimi 11 Jisu belok jakmani kok rokno tini chungno phrungnani nayo padabani bagi ani Kriston taku bukro kisah khako jomboi tini ni reading rokno dia oina lewana tai bujinani bagi chesta khleleon tini tamo kok sananai tini dia mamol ni puila kok tisal ani Kriston taku bukro tini ni reading rok suno obosyo muito khlairana nayo je belok jakmung sumsok tai muthang jakmani o tinta kokno sananayo belok jakmung Kriston taku bukuruk tini ni puila porimawo yaphang bachabo chengkhnakha je kaitor borokno snamani kaitor puila cholano takha ha ni takha tai bini bukungo subui rikha tai bo langma mankha kethang angkha beri bai cholano kaitor snamani yagulo Eden Garden no borok no toni rekha te kaitor borok no Eden thai bulungo kaisa kok rekha norok oroni jotto buthai no chawimano haipano o kaisa bufang tongo simapang bufang abuthai no le norok ta chadi nei kaitor borok no kok rekha ibi bai adom belai keno kaham kurungke kaitor bai kurungi tonglaimani kaitor ni dagi mano borok ni langmawo rakhogui tonglaimani haipano azoro belai keno posu pakhi rok ni bisingo belai bandina kurangko kungke chibuk nei elambak tini chungno muito khlairwo aro bandi kurangkuk chibuk kungke ekdom bandi kurangkuk a chibuk ni rup nawi no shaitan phaika sabuni thaniwo ibi ni thaniwo apro ibi bai shaitan kisa kok salaikha conversation anglaikha ibi no sungkha norok no obono tacha didahun bo ibi saka kaitor chungno saw oroni joto buthai jotono chungsai mana haipano o sima phang bufang ni buthai no simi tacha di nai bo saka apro naidi shaitan tamo ni saka nung thuya nung o buthai no chakha angkangke nung nini mokol kyogi thangnai kaham hamya nung sawi manai te nung kaitor hai nai nei ibino sakha shaitan ge ibi okokno bin bakhau udru mudru ungjakha okokno bo bin bakhau udru mudru ungjakha tai bo misunderstanding angkha eba misinterpretation okok kaitoni akok no bujui ne malia te akaitoni adagi jak mano bo rakhogoi tongai malia kaitoni adagi mungno bo chobui nai manlia buji sogoi nai manlia phia a shaitan bahaina a jorawono bono khiya kiklainan bagi thuya ne sakha ani Kriston taku bukurok tamong khanga ke ibi abathaino khakha tei chakha tabo ang norok no tam sanana ingit obo belai kolok kok no haipano ang chikon ka sanani muchungo sumsok khlaima bai puila sumsok phaya puila chini bakhawo bujimu phaya wansukma hamya misinterpretation sukruwi samani chaya eba bujiwi manya bakha bai se puila sumsok khayo abakhawo hamya bujia engei jeng je samung khlaimani aboke chungno result seruwo chini sumsok ne result ani Kriston taku bukro aboni bagai no chini bakha no cheng thik khai tona nango shaitan chungno orono udrumudru khayo chini bakhawo udrumudru khayo tamsaga shaitan nongo buthaino chakeni ni mokol kiok nai
tai nang kaitor hai sinai ni saka tamang kha borok obathai no chakha borok ni lachi mong se phasiu kaitor hai ungnala haksal ni kok borok kaitor no se kirisiu tai borok ni bakhawo lachi mong bo phaika naidi shaitan balai khe chalak shaitan balai khe na chalak naidi bosa kanor omocha khe sinai tebo nang kaitor hai bo ungnai kaham hai me sinai pia kaitor ni wansuk jak tongmani alada no o sagori grini maring khabo ko koine ne eba humble eba innocent se kaito ni wansuk jak tongmo innocent se apro borok pia tamong khanai di sumsok khlaima bai a kaito ni kokno rakhogya angma bai kaito ni kokno mani wi tangya angma bai ibi ni langma tai adom ni langma o tamong khanai di borok a thaibulung ni tiklai ra horjaka tei borok thinani nangkha ajorani simi soani kriston taku bukrok shaitani intention abono chungno kaitor bai haksal khlainani tei chungno thuimung paiphlaya thuimungo tlangnani abono bini target soani kriston taku bukrok joro joro chungbo haino chini bakhawo udrumudru ungo bobo kaham bobo haimya sung sia ungo ajorawno shaitan mo chungno fem logo ajorawno shaitan mo chungno khiya ki klaina nayo ajorawno bo chungno tebo amjoko go chungno tebo udrumudru khlai bujimung bulkhe bujiwi samung hamya khlai renani decision eba siddhanto hamya na rui chungno samung hamya khlai bakha subai bakha dukhu rui deraranani shaitan abono nayo tinini o reading rok chungno moito khlai rena sinayo tamo chung tabukbo kaito ni thani kiphinnani jora tongkho kaito tabukbo chungno bini maya rui tongo Tingno chung chaya angkha chung belok jak mungok laika shaitano mechene mandia pia tabukbo jisu kaitor chungno jora rui tongo norok ani thani kha ki phildi ani hamjak ma paiflaya norok ano karoi kunu mungsa khaya ano karai norok mungsa bo krei ano karai norok thilam se engnai ano karai norok morgyawo se thangnai ang norok no snamani sorgawo tlangnani bagai se ani kriston taku bukro aboni bagini tini chungno o yaphang bachap ni bisingti kaitor chungno muito khlairi tono norok haduloi ono thangnai phia chung kaitor bai tongkhangangke langma mannai chung kaitor bai krungai tongkhangangke paifle langma bo mannai te chung mathang jati bo mannai aboni bagini tini chungno muito khlairi tongo khaki phildi sumsokni khaki phildi soitani o samungno yakarni sungsani o tongthok jathokno kibidi ani thani phaidi angnorokno khaksangma rwnai nei sao tinini second reading go oro Paul tamo sananaika room ni Kristan taku bukurokno suihormani 5 chapter 5 12 ni simi 19 oro chung porikhe nuknai je Solontia Paul Jisu bai Adam no tei samani borok puila borok ni bisingtei o sungsaro borok manusyurok ni langmao sumsok phaika tabuk Jisu ke o kaitor ni aro ni phai borok manusyu ni bisingo puila bono sumsok ni phiokna ni bagi o sungsaro phaika suno muthangna ni bagi bo o sungsaro phaika nei sao ani kristoni takuk tei bukuk song oro tini chung muito khlaire jangnayo je asumso kaisa bai bebak bororok majara phanangjakma haino a samung kaham kaisa bai bebak bororok phiok jagai muthangjak bai kha haike a borok khoroksa kok khnaya engma bai asuk bororok sumso ganang khlaijak bai kha omtui ke no tei borok khoroksa kok khnama bai asuk bororok kaitor bai kaham hunai romjak kha ani kriston taku bukrok tini oro tamo sananai Adam ni bisingtei jotto borok manusyurok ni kepalo sumsok paika tai abirman theimung ni bagai kaisa majra paika pia Jisu Kristo thima bai Jisu Kristo kroso langma rma bai bo khoroksa kaito ni kok mani oi bini langma o yachagai nama bai a Jisu ni bisingtei jotto sumsok ganang borok Jisu ni bisingtei muthangjakna lama mankha Jisu ni bisingtei kaitoni hawa thangnani lama manphika ani kriston taku bukrok tinini oro tamu sananai angdorong sak puila belok jakma sumsok tai muthangjakma Jisu ni bisingtei no phayo praise the Lord abuni bagai no Jisu no chung kha berawei tongani nango Jesus I trust in you Jisu angnono kha berao
जों पयतो खाय जिसुनो खा बेरावै तंगानि नायो ताई तिनिनि गॉस्पेल माथाय चैप्टर 4 1 निसिमी 11 आरो जों नगो जिसु बेलक जाकमानि so ani Kristen taku bukurok tini ang o kotma kahamno norokno cheri sekang sanani sekang ang norokno thaisa kok sanani muchungo belok jakmung abo shaitan se tubuo ani Kristen taku bukurok kaitor chungno kaham hamya chini kebel krak bebak saiman ma haino shaitan bo chini krak kebel tamo bo tamo chugya bo tamo khaijoli bo tamo shaitan belai kana shio ani Kristen taku bukro joro chungoma haingo naidi tini ang fasting tong sinai tini ang kunu chaya nei tongmani jorao ngake nono nini dolok mane yapharnai ba bangsinai nono chanani bagi hati nai ba bangsinai naidi abo gotibo tini ni or kothuma kahamtam saganadi apru fola jisuno shaitan bai belok rujakna hunoi hasing panthoro tubuka nokha sal bruichi hor bruichi chaya ui tongkhe jisu okhui jakha naidi nokha sal bruichi 40 din 40 hor mai chaya ui tongma bai subra jisu sakbel jakha tai okhui jakha abo okhui jakma jorawo shaitan bini thani phai bono hai ni jakha naidi a 40 din 1 থেকে 36 দিন bo okbuja tongpro shaitan apru phaya 1 থেকে 39 দিন tongpro bo shaitan apru bin ganao phaya jepru 40 din kawe jisu ok hoijago apru se shaitan bin ganao phayo apru se shaitan bin ganao phayo tamo sana naike nor bujina na naike kaham kurung tongpro shaitan bini thani phaigla nung susto ekdom krak poito krak tongpro shaitan no femlogla jepru nung kebel engei tongo jepru nung kebel engnani digi thangai tongo jepru nung kalaina digi thangai tongo apru no shaitan phainai nono teba pressure nai pressure roi nono sumsago khiklainani bagai chaitok nai tini tamu saka jisu no tam saka nung kaitoni sajlake o holong rokno ruti ungdi hundi naidi jisu o khuijagi tongmani jora jisu ok khuijagai tongmani jora a ok khuijak ma joro ni jisu saka hai nei jisu no sapai ka shaitan hai nei nung kaitoni sajala hunke o holong rokno ruti ungdi hindi mane o khui tongpuro ngaka to ruti no chana muchungo na o bohokno supongna ni bage nai shaitan busuke thokai na kurung nai shaitan busuke chalak jisu no saka nung kaitoni sajala ke o holong rokno ruti ungdi hindi saka apro jisu kristo tamone kok phiro kanai di bo beli tongo okhui tongo haipono jisu kristo hai ni kok piroka tam saka bo jisu oro hai ni saka elang babo okok tongo borok ruti bai simi thangai manya kaito ni bukhuk ni beba kok bai se thangnai ani kriston taku bukro thangai tongna ni bagi sudu chamung bai simi thangya sudu ruti bai simi borok thangai tongme apia kaito ni bukhuk ni nongkhor mani a kok bai se borok kathang ngo ani Kristen taku bukro tini oro Jisu Kristo shaitan no puila shaitan na belok japru bo bahike bono mechenka kaito ni akok bai elambak ni okok bai so ani Kristen taku bukro jodi Jisu ni thaniwo o kaito ni kok bai kupulung ngyang ngangke akok khai elambak ni kok tai bin thani kuring ke bo shaitan no mechene jaman kamu but ani Kristen taku bukro Jisu Kriston tani a kaito ni kok bai kupulung elambak ni kok bai kupulung bosaka kaito ni bukuk ni ongkhor mani a kok bai si borok kathang tongo sudu chamung numung bai ya ani Kriston taku bukrok joro chungon sugu nyana nango chini borok chamung no busuke torjak lai chamung no belai kena torjak kaito no surina ni second kaito no mung no lobna ni second panda khana ni second puila chamung no si kok masalai greo Christmas panda khaya kata mumui chana cinema salayo Jubilee khalina ka bahai ke chalai nai se salayo kunu kaisa panna khai ka tama ke chalai nai abusao kalbari pheke ba chalai na ni kok kunu program chini borok chalai na kok bangi ama hai kre chini Kristen no bom hai no ani Kristen taku bukro aboni bagine tini sosung samung no nango hai pano a samung kaito ni selai kotoria pula first sang kaito no se priority na nango samung obo secondary se tonga nango praise the Lord hallelujah haya nganga ke chung shaitan ne khuya kalai thane a chamung no nai sigi thangai kan ke
Praise the Lord. Hallelujah. Second tam saka nung kaito ni sajulake hawa baklai di tam ni himke elambago okok tongo kaitor bini suwari rokno nini bagai dagewana nini yakom holong nangya tuike borok nono yak baike yasak sogana naidi shaitan aro busuk ke chalak je bo tahun ke charo jisu no kuchu go ke bachare hai hene saka nungoro ni baklai di hene saka nungoro ni baklai di hene shaitan chini emotional no se effect kayo chini bakhani au no se botek toru jisu no saka ak kuchuk saka otlangai tabung nungoro ni baklai di hene nungoro ni baklai di tam saka suwari rokno no phai nung hawa kalaya jate ke bonono narak phayana hane shaitan elambak ni kogbo sawi mano amo kuno daud grei shaitan elambak ni kogno sawi mano haipono bo ngangke elambak ni kogno sungno mis tam kai bujimung kayo misuse kayo bujimung kurei kayo kaito ni kogno boting no sanai haipono bini abo alada jaga daibait khaitlang thango elambak ni kogno bo siwa haipono abono ulta khe tlangai thango ani krishon taku bukro jisu tam saka oro elambago okok botongo nini kaitor subraino nang ta potaledi nini kaitor subraino nang ta potaledi naidi shaitan elambak ni kogbo ni jisu na kiklai naikha jisu ba elambak ni kogbo ni utawri likha nang nini kaitor no ta potaledi so ani kristo ni ta khok tai bu khuksong sini bisingo tini oma hai tongo je kaito ni kokno mane misinterpretation o sukrubui samano bujimung bul khlai dera roi tongo tini elambak ni kokno bujimung hamya baike tini sungno lama khik lai tono shaitan bujimung bul boja bujimung ni bisungte udrumudur khai sungno lama koro roi tono hamya interpretation bai so ani krishon taku bukro aboni bagai no sung belai kana hus nani nango tini elambak ni okok rok muito khlai ene kanke tabo last belok jamong abono shaitan jisu no saka jisu no tam saka bo nung ano khulum di osungsa ni bebak manai no ang no rubayana nai saka jisu tam saka thangdi shaitan elambago okok tongo nini kaitor subraino simise suriwei khulum di ani kristo ni taku bukro o statement le belai kena kotor shaitan sungbai khulum jakna ni muchungo shaitan sungbai aradana khaijakna ni muchungo shaitan sungbai lobjakna ni muchungo aboni bagi tabuk shaitan ni lama kebangma tongo osungsaro kebangma lama tongo ani kristo taku bukro tabuk jisu saka nung nini subrayung kaito no simise khulum di dagi makaji ni kokno phayo ang simise nini subray kaito ano karete kaisen puno tonglak nai barani kristo taku bukro tini o jisu belok jakmau jisu keplai ngai bo shaitan no mechen kha elambak ni kok bai kuplong mani bisingte tabo ang norok no sunamo chungmani ge obose nung o last ni belok jakmau jisu saka nini subrayung kaito no simise nung surui khulumbai tongli seng kaito no khulumbai da tongi man ani kriston taku bukrok tabu ba hanya seng belai rang no mokol chengo rang no chini kaitor klayo but mujo nara de shaitan tabu kebang ma lama tai dera roi tong especially arang ni bising tei bo chungno khuya kiklayo ani kriston taku bukrok tini tam saka rang krei ke dormo krei rang krei ke jat krei rang krei ke kun mungsa ba krei rang se bebak elambak ni kokla ama hai sayang neng nini subrayung kaito no simise suridi khudum de tini orang abo shaitan bo belai kana chalak sungno hakino khiyo kiklayo so ani krishon taku bukrok tini ne reading rok sungno tama moito khlairana nai ngake sinilang mo belok jakmung phainai amjok jakmung phainai hapono cheng abono mechenei keplai engnani nangnai kaito sungno already na lama rajak kaito suno already no lama rojak je shaitan no mechen nani bagi ani krishon taku bukrok tini abon ang dorong no sana muchungo tini ni all dia mani molni puila kokti salo tini suno phunuka je kaito ni thani wo khaki phil nani sumsok no yakar nani amjok mung belok mung phainai jeng bahan buthini borok ngai moito narak di
o amjak belok jakmung chungno tebo poito krak khaina bagise chini poito no tebo kuthuk gotlangnani bagise chungno tebo kaitor bai halok kaham borunani bagise aboni bagino chung o belok jamungo soitana mechana nangnai o belok jamuno chung Jisu Kristo soitana mechen ma hai chung bo mechana ni nangnai aboni bagani Kriston taku bukrok phadi tinini o kokti salo chung kaito ni thaniwo suri laiwano je sumsok phaipru chung kaitor bai halok boi tonglaina ani Kriston taku bukrok chung kebel chung chugya borok chung soitana joro mechani maidia sungsani tongthok sa thongno chung mechani maidia but chung chesta khaina nango chung phola kathano surina nango o phola kathar ano nung chuba chu khaidi o kaito nangano chuba chu khaidi o Jisu nangano chuba chu khaidi nung soitano mechen ma hai angbo soitano mechen na nango ano nung phanodi ani Kriston taku bukrok 100% guarantee Jisu bo chungno fan ranai belok jamungo kaplai krak ke tongnani bagai abuni bagai no phaidi chung koine ne borok nglaiwano phaidi chung kaito ni buskango kachang borok nglaiwano tai borok no chuba chu khainai borok kaham nglaiwano hakete sang kaito ni ap chuba chu no manai hakete sang kaito ni ap phan no manai apruse sang shaitan no mecheni manai apruse sang sungsani o tong thok cha thok ni bising tei shaitan chungno phemlok mane ajagao chung kaplai ngai manai kaitor bai krungai tongkhang kai simise chung shaitan no mecheni manai Jisu bai halok kaham ke tongkhang ke simise chung shaitan no mecheni manai tinini o kokti sal suno abuno moito khlaireno nayo ang norokno laso abuno sanam chungo sumsok ni kha ki pildi belok jakmung phaipuru kaito ni thaniwo krak ke suridi jeno shaitan no mecheni manani bagi kaita kaisa kok ngangke Jisu ni bising tei simeno chung mothang jagai manno abuni bagi no sumsogot tongkhangangke chung Jisu bai tongai manglak abuni bagi chung sumsok bai haksal khe tongkhangke simise chung Jisu bai mothang jagai manai abuni bagi Kriston taku bukrok phadi tini chung poito krak na bagi surilen o kokti salo kaito norok jotono hamari khlai tongthung norok ni nukhung nobo amen